มาได้จุดธูปเทียนบูชาพระรัตนตรัย ขอกราบเรียนเชิญครับ ท่านพุทธศาสนิกชนทุกท่านได้สำรวมจิต เตียนเล่มฝ่ามือองค์ปิมปาสารูปเจ้า ปูจาพระธรรม 84,000 พระธรรมขันธ์ เตียนเล่มซ้ายมือปูจาพระวินัยสงฆ์ 227 ข้อ ธูปสามดอกเป็นการปูจาคุณพระพุทธเจ้า ดอกที่หนึ่งพระปัญญาคุณ ดอกที่สองพระวิสุทธิคุณ ดอกที่สามพระมหากรุณาธิคุณ กราบลงพร้อมกับประธานในพิธีครับ จากนั้นท่านผู้ว่าราชการจังหวัดก็จะกลับมานั่งที่เดิม ต่อไปทุกท่านได้ตั้งอกตั้งใจสำรวมจิตประนมมือ เขาจะได้กล่าวกำปูจาพระรัตนตรัยไหว้พระ แล้วจะได้สมาทานเบญจศีล Iminā sakkārena buddhaṃ abhipūjayāmi. Iminā sakkārena dhammaṃ abhipūjayāmi. Iminā sakkārena saṅghaṃ abhipūjayāmi. Arahaṃ sammāsambuddho bhagavā, buddhaṃ bhagavantaṃ abhivādemi. Svākkhāto bhagavatā dhammo, dhammaṃ namassāmi. Supaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, saṅghaṃ namāmi. ต่อไปสมาทานเบญจศีลพร้อมกันเน้อ Mayaṃ bhante tisaraṇena saha pañca sīlāni yācāma. Dutiyampi mayaṃ bhante tisaraṇena saha pañca sīlāni yācāma. Tatiyampi mayaṃ bhante tisaraṇena saha pañca sīlāni yācāma. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. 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 Buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Pāṇātipātā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Pāṇāti Pāṇātipātā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Adinnādānā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Adinnādānā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Kāmesu micchācārā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Kāmesu micchācārā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Musāvādā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Musāvādā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Surāmerayamajjapamādaṭṭhānā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Surāmerayamajjapamādaṭṭhānā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Imāni pañca sikkhāpadāni. Sīlena sugatiṃ yanti, sīlena bhogasampadā, sīlena nibbutiṃ yanti, tasmā sīlaṃ visodhaye. Sādhu. ลำดับต่อจากนี้ไป พระสงฆ์ทั้งนั้นที่จะได้มีสมณเมตตา จะได้เจริญชัยมงคลคาถา ณ บัดนี้